Caum kuv los saib kuv tej tshuaj na nej sawv daws, caum kuv los saib tshuaj. Cov no yog kuv cov qij dab yom, kuv cov qij dab, qij dab mas zoo tiag tiag li os. Tej me lub hauv paus ntug ntug ntug, twb muaj ib co ntug ntug sab tom no kuv twb muab khawb tag lawm. Ces tshuav cov no ua me nyuam zoo nkauj tsis zoo nkauj li los tej me no mas tej me plab me nyuam xwb. Tos cov laus hais tias muaj muaj hmoo, tus no hais tias tus tshuaj zov tsev, tshuaj pog laus yawg laus zov tsev no na yom. Ces nws muaj muaj hmoo, nws muaj muaj tej me tub me nyuam tej niag plab me nyuam no pawg lug xwb na. Ces leej twg tau tus no ces muaj muaj hmoo, me tub me nyuam los muaj, ua dab tsi los zoo na. Ces cov tom no tag nrho cov tom no yog kuv cov me tshuaj uas tshuaj siv txha na, zoo tiag tiag li os. Tag nrho cov siv txha no rau lawv saib. Cov siv txha ob peb taig tej no puav leej yog kuv cov siv txha, zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Kuv cov siv txha mas ntau ntau rau no na, kuv yeej muab tej niag hlais tej niag cov coj los ua li no ziab, zoo zoo li no ces hlais tej niag plab coj mus ziab na, coj mus ziab ces qhuav qhuav ces kuv thiaj tau xa tuaj rau nej noj nyob qab teb qaum teb thoob plaws teb chaws no na yom. Leej twg noj mov noj zaub txham yuam kev, txham roj txham ntsev, dej cawv luam yeeb zoo tag nrho na. Cov no yog nqa teb chaws Nplog tuaj cog xwb na kuv cov me Hmoob zoo. Qhov tsob no yog kuv tsob zej ntshua ntuag na, tsob zej ntshua ntuag, ib co hu hais tias zej ntshua ntuag, ib co hais tias yog kuab hma, tab sis peb hu zej ntshua ntuag no na. Zoo kawg li. Cov saum toj no ces hlav hlav mos mos ces neeg tuaj thov ces kuv muab nta pub neeg tag nrho lawm. Tsob no mas zoo zoo kawg, leej twg tsob tshuaj kem dab kem poj ntxoog, leej twg muaj muaj dab tsog tsuag ces muab tus no coj los xaws hnab coj. Muaj poj ntxoog qheb los rau tej qhov rooj qhov rais, tas tsuag tsuag tej res coj los txhom rau xwb na, ces yeej zoo zoo. Tus no ces yog tshuaj lom poj ntxoog no na yom, tshuaj kem dab lom poj ntxoog. Leej twg tsis tau luag ces dam hlo ib res coj mus txhom kiag rau ntawm nws lub qhov rais xwb, ces nws tsis muaj poj ntxoog tsis muaj dab tsi los lawm no na. Es zoo zoo kawg li os. Ces tam no ces rov qab los mus sawv daws niaj hnub caum kuv tus qhib zeb na, tus tshuaj qhib zeb na yom, tus qhib zeb yog tus no. Tus no yog zoo, yog hu tsuas tias tshuaj qhib zeb, nws ntawd nplooj ua ua hniav kaw na yom, ntsuab ntsuab kawg li. Ces tag nrho no ces yog tshuaj qhib zeb, nws zoo qhov muag pov kev, zoo mob txeeb zeg, zoo txhua txhua yam na. Ces cov tim no yog kuv cov koj ntxhib na. Koj ntxhib, koj dawb, koj txhav, ib co hu ua koj tawm os dawb. Kuv ces kuv hu ua koj ntxhib los yog tus koj dawb no xwb na mog. Tus no tus tshuaj koj dawb, nws zoo kev plab, nws zoo txhua txhua yam na, tshuaj 12 lag nyiaj na tus no na. Tus no yog leej twg tej txiv neej tsis muaj zog los zoo, noj kev plab lawm los zoo, ho nws zoo zoo rau tej neeg tsis muaj tub tsis muaj ntxhais tib si na. Ces cov tom no, kuv cov me tshuaj uas nej ntshaw na, tej no puav leej muaj tag nrho na yom, puav leej muaj tag nrho nyob hauv kuv tej me teb no, puav leej muaj tib si. Ho tsob ntawm no yog tsob kuab lauj xeeb na, kuab lauj xeeb, peb lus Hmoob hais tias kuab lauj xeeb no. Tsob no ces yog leej twg tsis muaj me tub me nyuam na, thiab tus txiv neej tsis muaj zog, coj mus ua tshuaj txiv neej muaj zog na, tshuaj txiv neej muaj zog. Ces tag nrho cov ntawm no ces yog kuv cov me tshuaj cov kuab lauj xeeb xwb na. Cov no ces yog tshuaj kuab lauj xeeb xwb. Tej tsob no los, tej tsob no, cov no tag nrho puav leej yog kuv niaj hnub de os, niaj hnub de ces nws thiaj li hlav mos mos li no xwb na yom. Ces tam sim no tshav tshav ntuj na, lub caij no tshav tshav ntuj, ces kuv tej me tshuaj daj ntuas xwb, kuv twb muab de tag zoo zoo kawg kuv tej me kuab nplaim taub no yom. Zoo zoo tab sis kuv muab de tag nrho coj mus ziab tas lawm ces tam sim no thiaj li daj daj li no lawm xwb na. Es kuv tham tham li no rau nej xwb. Ces cov sab tim no yog kuab nplaim dib os. Kuab nplaim dib, tus no yog tus kuab nplaim dib, tshuaj cawm me nyuam siav xwb thiab na yom. Ces kuv cov tshuaj no ces zoo zoo kawg nkaus li, muaj ntau ntau kawg li lauj, nws muaj ntau ntau nyob rau tej no mas ntau tshaj li. Zab ntug qhov paum no, Tsob no yog tsob zaj zis ntug hauv paus na, tsob ntug liab. Kuv hu tsob ntug liab zaj zis ntug hauv paus no na yom. Ces muaj tus tsob kuab lauj xeeb nyob nraug thiab. Ces tsob qhaum no, tsob qhaum no hais tias tshuaj zoo plab, yog nws txi cov txiv lawm ces muab de cov txiv coj los noj xwb ces zoo plab kem, zoo rau txhua txhua yam mob. Yog leej twg mob plab ces tus qhaum no yog tus qhaum zoo kem plab no na. Es thaum uas nws ua noob ces peb mam yuav cov noob xwb os. Tsob ntoo tshuaj phom na, ntoo tshuaj phom ntoo zes qaib na, zoo kawg nkaus li, loj li loj siab li siab na. Nej cov nyob qaum teb ces nej hais tias coj mus rau nej cog no, loj kawg nkaus. Cov no yog tsob ntoo tshuaj phom, ntoo zes qaib, tshuaj zoo mob ntsws, tshuaj zoo mob cancer. Leej twg mob cancer ces tus tshuaj no yog coj mus rhaub haus. Tus kav los zoo haus, tus nplooj los zoo haus, ua pa tsw tsw ntxhiab tsw tsw phem, rhaub haus ces ua pa tsw tsw phem lawm na. Leej twg tej khub niam txiv ua pa tsw tsw lwj tsw tsw phem tsw tsw quav ces rhaub tus no haus xwb ces ua pa tsw tsw quav lawm os mog. Es zoo cancer, zoo ntsws qhuav, zoo kem plab, zoo rau khawb tus cag, zoo rau txiv neej muaj zog tib si na. Tsob no yog ntoo qaib liaj na, ntoo qaib liaj os. Ntoo qaib liaj, tsob ntoo qaib liaj os. Ntoo qaib liaj zoo rau cov nyab cov ntxhais tej chaw xis hlauv, muab coj los de cov nplooj los tiag zaum, los yog muab coj los rhaub haus thiab na. Zoo rau nej kawg tsob ntoo qaib liaj na. Ho tsob no tsob paj xya hnub na, paj xya hnub yom, paj xya hnub tsob no yog tawg liab, tawg tab sis kuv cov me nyuam nyuam qhuav pib tawg xwb ces kuv cov me nyuam twb niaj hnub tuaj de. Ces tsob no yog tsob tawg dawb na, tsob tawg dawb no tawg lub paj dawb dawb, paj xya hnub, ib co hu ua zaub kab thiab. Tab sis tus no yog paj xya hnub na yom. Paj xya hnub ces tus no tawg paj dawb, tawg lub paj dawb dawb zoo zoo nkauj kawg li no na. Tawg paj dawb dawb zoo zoo nkauj kawg. Tus paj xya hnub no ces qhov muag tsis pom kev coj mus haus, de lub paj coj mus haus xwb ces yus lub qhov muag ruam kiag li lub paj no, ces nws pom kev zoo zoo nkauj no na yom. Ces tsob no tsob dawb, tsob xub xub thaij me ntsis ntawd yog tsob liab. Muaj tsob dawb, muaj tsob liab, muaj tsob xiav, tam sim no lawv tsis tau tawg paj zoo na. Ces tus no tus nkaj ntoo na, nkaj ntoo zoo tshuaj cos yaum, tshuaj tu leeg na, tshuaj tu tu leeg. Yog leej twg tu tu leeg ces de kiag li ob lub nyuag ntsis los ib lub nyuag ntsis li no coj mus ua qe noj xwb, thiab coj mus tsaws qaib noj xwb ces yog tsob tshuaj tu leeg. Kuv cog tau muaj ob peb thoob ntau tab sis kuv tso tso rau hauv YouTube ces cov neeg tuaj ces tsaws hlo tsaws hlo ib thoob ib thoob ntawm no yog kuv cog rau hauv lub thoob na yom. Nyob hauv lub thoob lawm os, leej twg yuav ces tsaws hlo ib thoob no pais lawm xwb na. Es yog tshuaj tu leeg os mog. Ntawm no kuv qhia kuv tus xov tooj rau nej na mog. Kuv xov tooj yog nyob rau nroog Fresno ntawm no. Ntawm no ces niam tais Vam Tub Xyooj. Xov tooj yog 559 341 88 65, 559 341 8865. Nej cov laus sau tsis tau ces hais me ntsis qeeb zog, sau hais tias yog ob tug lej tsib ces tus cuaj, ces mam sau yog tus peb, tus plaub ces tus ib, mam sau ob tug lej yim, ces mam yog rau tsib nawb mog. Es nej hais tias kuv hais lus nrawm dhau thiab kuv hais lus maj dhau lawm nej sau tsis laib kuv tus xov tooj. Es ntawm no kuv mam hais rau nej, 559 341 8865, ces nej hu ces yeej tau rau kuv yog lub ntawm tes. Nej ho xav tau kuv tus Facebook los yeej tso rau hauv tib si rau nej, mas muab tso rau ntawm qhov hauv paus uas yuav tso rau nej saib. Tag tias qhov tom kawg mas rov qab tso kuv tus phone rau nej saib thiab nawb mog, es kom nej thiaj sau tau. Es ua tsaug ntau rau kuv cov me Hmoob nyob deb nyob ze thoob plaws lub me ntiaj teb yeem yim no. Es kuv hais rau koj ib tug me niam tais hluas, xyov yog koj nyob rau Npias Neej los qhov twg, koj kom kuv cog ob tsob uas nim no ib tsob zej ntshua ntuag, ib thoob yog ntiv, ib thoob yog pawj qaib, ib thoob yog koj liab, koj yuav thiab tshuaj rog nplooj liab ntawd, koj yuav tuaj nqa mus rau koj tus txiv noj no, tab sis kuv cog tau koj tsis tuaj nqa li yom. Koj tsis tuaj nqa li tej zaum koj twb mus nrhiav tau lawm, es kuv cog tau ob peb thoob tseg rau koj tab sis mas koj tsis txawj tuaj ces Hmoob twb tuaj nqa lawm ob thoob peb thoob lawm. Es tseem tshuav tsob zej ntshua ntuag na, kuv mam coj koj mus tsom rau tsob zej ntshua ntuag kuv cog rau koj thiab, tsob pawj qaib thiab. cov me koj liab ntawd zoo zoo rau koj na mog. Es kuv hais no rau nej xwb. Es ua tsaug rau kuv cov me ntxhais Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj teb, nyob rau Suav teb Nplog teb, sab txawv teb chaws yog nej xav tau kuv cov me tshuaj muaj tub, tam sim no lawv pub xa tshuaj muaj tub los lawm, kuv mam xa los rau nej nawb. Nej ntshaw nej cov me tub, nej cov me tub tseem tuaj kawm ntaub kawm ntawv rau sab teb chaws Amelikas teb no lawm, kuv mam xa los rau nej, kom nej tau me tub luag li ntxhub, me ntxhais luag li ntxhi nawb. Es nej cov tub cov ntxhais tuaj kawm ntawv rau teb chaws Amelikas no lawm ces kuv yuav xa los rau nej sab Nplog teb tim ko thiab, xa los rau sab Nyab Laj teb nawb mog cov me ntxhais Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj. Rau qhov nej hu tuaj hais tias nej niam muag tag nrho ib tug me phaw twm, es nyuam qhuav tau qhov tshuaj mus rau kom nej muaj tub xwb. Zoo siab tias peb nyob ib leeg nyob ib sab ntuj, nyob ze tim no los yog tim nej ces kuv yeej nkaus hlo rau nej xwb thiab. Es no nej txhob tu siab mog, muaj dab tsi kav tsij hu rov qab tuaj. Tej lub caij nej hu kuv tsis teb ntawm kuv tus Facebook ces twb yog kuv tsis nyob tsev lawm. Es nej hu kuv lub xov tooj na, hu kuv tus naj npawb foos ces nej hu thaum twg los tau. Ho kuv lub Facebook ces nws nyob hauv tsev xwb, rau qhov tias loj loj ces kuv tsis nqa nrog kuv. Es kuv cov me niam tais, cov me niam laus niam hluas, nej hu hu rau kuv cov me Hmoob Thaib teb, Hmoob Nplog teb, txheeb nruab ze yom, nej hu kuv nruab hnub hmo ntuj tas li xwb. Tab sis kuv tsis nyob hauv tsev ces kuv mus kev deb lawm, ces nej hu ces kuv thiaj tsis txais nej, txhob tu siab. Hu ib zaug tsis tau los rov qab hu dua na kuv cov me neeg zoo. Es ua tsaug ntau ntau rau nej cov me nyuam uas nyob qab teb qaum teb qab teb thoob plaws ntiaj teb no, nej txhawb nqa kuv na mog, nej txhawb txhawb nqa kuv niaj hnub niam no, kuv thiaj li loj hlob tawg paj txi txiv, noj qab nyob zoo. Kuv zaum xwb los kuv nyob muaj hmoo yom, kuv nyob hauv tsev xwb los sawv daws yeej nqa nyiaj nqa txiaj, nqa me koob me hmoov tuaj rau kuv es kuv ua nej tsaug ntau ntau, kom nej sawv daws tawg paj txi txiv loj hlob ib yam nkaus li kuv. Nej tau kuv cov lus, hnov kuv cov lus ces kom nej muaj koob muaj hmoo na, noj qab kom nyob zoo li kuv ntag. Nej zaum xwb los kom muaj hmoo, kom luag nqa nyiaj nqa txiaj, nqa me plig nyiaj plig kub, plig ntxhais plig kub tuaj rau nej nawb mog kuv cov me Hmoob zoo. Ua tsaug ntau rau nej nawb.